Kusmukinga dann. Kas sa näed neid pilvi seal eemal?
Joo. Mida nad sulle meenutavad? Kannatusi. Ma pole siit 25 aastat näinud ja sina räägid mulle kannatustest! Asi ei ole rahas. Mulle meeldib laulda, aga... Aga mida? Sa oled hea inimene, kurat võtaks. Hea inimene! Ma pole üldsegi inimene. Öösel tuleb jälle äikest. Ja nii juba 6 päeva järjest. Kaua me siin niimoodi vastu ei pea. Tõesti. Äkki sa peaksid linna kolima? Üks lask ja see viib sind teise ilma.
Lossiseinad on liialt kaua hallid olnud. Ja see on mind surmani ära tüüdanud. Ja kas kuningas on sellega nõus? Tema ei pea midagi teadma. Hea küll, Rant. Luba mulle, kui sa tagasi tuled, sa päästad meid kõiki. Ma luban. Tulista. Thank you.
Me ei olnud oma emaga kunagi eriti lähedased. Juba oma varases nooruses pidin ma leidma enesele oma koha, korteri. Seda polnud loomulikult kerge saada, kuid lõpuks ma suutsin. Ajutine pind lõbukvartalis, kus mehed mind vastikult oma silmadega õgisid. Ma ei talunud seda välja. Ööst öösse hulkusin ma mööda halvasti valgustatud tänavaid. Peatudes iga laterna all ja oodates, et valgus mind endaga kaasa viiks. Saate aru, ma lihtsalt pidin siit ära saama. Kuid varsti kustusid needki laternad ja tänavad jäid pimedaks. Praegu ei valgusta seda linna isegi tähed mitte. Nad on kustunud. Kustunud olen ka mina, armsad sõbrad. Uinu, kallis eluküünal. Sa oled liiga ilus, et põleda.
Mustad või valged? Valge. Miks te ei käi? Ma ei saa!
Ah, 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 ah